Уӕ зӕр хорз, хабӕрттӕ комкоммӕ эфиры студийы Гукаты Иринӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Ахсджиаг фарстатыл комкоммӕ ныхас Сергей Меняйло фембӕлд цӕрджытимӕ, сӕ курдиӕттимӕ республикӕйы сӕргълӕууӕгмӕ ӕрбацыдысты 13 адӕймаджы. Цавӕр фарстатӕ тыхсын кӕнынц адӕмы, уый радзурдзыстӕм. Фестиваль «Наука плюс» райдыдта Дзӕуджыхъӕуы. Фӕсивӕдӕн сӕ бон бацархайын уыди цалд уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕ ӕмӕ колледжтӕ цы наукон фӕзуӕттӕ бацӕттӕ кодтой, уыдоны цымыдисаг мадзалы тыххӕй чысыл фӕстӕдӕр. Бодибилдинг Цӕгат Ирыстоны парахатдӕр кӕнын райдыдта, архайын дзы кӕй фӕнды, уыцы спортсменты нымӕц рӕзы. Ацы спорты зынгӕ ӕнтыстытӕ равдыста Плиты Ален спортсмены тыххӕй нӕ равдысты ӕрмӕг. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло радон хатт фембӕлд республикӕйы цӕрджытимӕ. Цӕрджыты курдиӕттӕ уыдысты алывӕрсыг. Сӕ фылдӕр баст уыдысты ӕхсӕнадон ахсджиаг фарстатимӕ. Быдыры Дӕргъӕвсы цӕрджытӕ куыд радзырдтой, афтӕмӕй сӕ хъӕуы фӕндӕгтӕ сты цалцӕггӕнинаг. Фыййагдоны цӕрӕг та сӕргълӕууӕгмӕ фӕсидт, цӕмӕй сӕ хъӕуы сӕйраг уынджы аллейы нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ цалцӕггонд ӕрцӕуа. Ӕмткӕй райсгӕ курдиӕттӕ баст уыдысты республикӕйы цӕрджыты царды гӕнӕнтӕ фӕхуыздӕр кӕнын ӕмӕ сын ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ саразынимӕ. Ахуырады къабазимӕ баст фарстатӕ кӕмӕ уыд, ахӕмтӕ дӕр разынд фембӕлды. Елхоты цӕрӕг фӕсидт курдиатимӕ, цӕмӕй скъолаты фӕзына фӕсурокты уӕвыны къордтӕ. Бынӕттон бирӕвӕрсыг колледжы студенттӕ республикӕйы разамонӕгӕй куры, цӕмӕй Кировы районы скъоладзаутӕн фадат уа агрокълӕсты ахуыр кӕнынӕн. Сергей Меняйло ацы хъӕппӕрисимӕ сразы. Ӕмбӕлгӕ амынддзинӕдтӕ радта дзуапдӕттӕг министрӕн. Регионы разамонӕг ма йе ргом раздӕхта Камбилеевскӕйы цӕрджыты курдиатмӕ. Уый фыццӕгӕм скъолайӕн ӕркуырдта ног автобус. Республикӕйы сӕргълӕууӕг фӕнысан кодта, алы курдиат ӕмӕ фарстамӕ дӕр лӕмбынӕг ӕркаст кӕй уыдзӕн. Бӕрнон кусджытӕн бабар кодта лыггӕнинаг фарстатӕ иуварс кӕныны хъуыддагмӕ бӕстонӕй ӕркӕсын. Пока будет до декабря идти, перераспределите внутри. У нас не все автобусы, значит, просто подойдите принципиально, да, к распределению автобусов по школам. Провести анализы. Конечно, да. И получится, и поверьте мне, что получится, что в одних школах перекос, в одних школах автобусов больше не загружены, в других меньше. И перераспределите автобусы, проблем не вижу. А в декабре дадите еще дополнительный автобус, потому что новый автобус и старый, он все равно ситуацию не выровняет. Так, да, Вячеслав Султанович? Не выровняет. Неделю вам на то, чтобы перераспределить автобус, посмотреть, откуда взять, да, и потом с получением новых тоже распределить. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло фембӕлд сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы чи фӕмард, уыцы хӕстонты бинонтимӕ. Мадзалмӕ архайдта Цӕгат Ирыстоны ӕфсӕддон комиссары хӕдивӕг Абрил Абдулаев. Сергей Меняйло хъӕбатырты хӕстӕджытӕн ракодта тӕфӕрфӕс ӕмӕ сын радта сӕ хӕрзиуджытӕ. Ӕфсӕддон хӕс ӕххӕстгӕнгӕйӕ хъӕбатырдзинад, ныфс ӕмӕ удуӕлдайдзинад кӕй равдыстой, уый тыххӕй сӕ амӕлӕты фӕстӕ бӕстӕйы президенты указмӕ гӕсгӕ хорзӕхджынгонд ӕрцыдысты Лӕгдзинады орден, Жуковы номыл майдан, Суворовы номыл майдан, уыимӕ ма Сыгъдӕг Георгий ӕмӕ Георгийы дзуары цыппӕрӕм къӕпхӕны нысӕнттӕй. Амӕлӕты фӕстӕ хӕрзиуджытӕ дӕттын тынг зын у. Бузныг уын, ӕцӕг патриотты кӕй схъомыл кодтат, уый тыххӕй. Уыдон мах сабыр царды тыххӕй сӕ цард нӕ бавгъау кодтой. Рох никуы уыдзысты, загъта Сергей Меняйло. Ныртӕккӕ ӕппӕтӕй ахсджиагдӕр ӕххуыс кӕй хъӕуы, уыдоны фарсмӕ балӕууын Мариуполӕй. Йӕ райгуырӕн Дзӕуджыхъӕумӕ ӕрыздӕхт Константин Герасименко. Иугонд Уӕрӕсейы Ӕрыгон гвардийы цӕгатирыстойнаг хайады бархион дыууӕ къуырийы уыд Донецкы областы гуманитарон хӕсимӕ. Адӕмӕн ӕххуыс кодта документтимӕ, уӕдӕ архайдта горӕт сног кӕныныл дӕр. Пырх хӕдзӕрттӕй ӕндӕр ранмӕ ӕрцӕрынмӕ рацӕуын, Уӕрӕсейы паспорт саразын, хостӕ ӕрбаласын, хорз хъуыддӕгты хыгъд чысыл нӕу. Йӕхӕдӕг куыд загъта, афтӕмӕй ницӕмӕй тарстис, Уӕрӕсейы ӕфсӕддонтӕ уавӕрмӕ сӕ цӕст кӕй дарынц, уый тыххӕй. Ӕфсӕнвӕндаджы вокзалыл сӕмбӕлдысты, куыд ӕмбӕлы, афтӕ Уӕрӕсейы ног регионты цӕрджыты фарсмӕ. Ӕрыгон гвардийы бархионтӕ ӕфсӕддон операцийы балӕууыдысты фыццаг бонтӕй. Донецк ӕмӕ Луганскы адӕмон республикӕтӕм, Херсоны ӕмӕ Запорожьейы областтӕм бархионты ӕрвитынц алы дыууӕ къуырийы дӕр, иутӕ иннӕты ивынц афтӕмӕй. Цӕгат Ирыстонӕй Константин Герасименко у ныр дыккаг активист. Ногиры хъӕумӕ бахизӕны Терчы цӕугӕдоны сӕрты хиды рацарӕзтыл Дзанайты Барис ӕрдзырдта Уӕрӕсейы автомобилон фӕндӕгты агентады разамонӕджы хӕдивӕг Игорь Костюченкоимӕ Мӕскуыйы. Хиды цӕджындзтӕ ныккалдысты майы донивылдты рӕстӕг. Уый аххосӕй хъӕуты автомобилон бастдзинад фӕкъуылымпы. Цалдӕр хӕдтулгӕтӕ, фылдӕр хӕдтулгӕтӕ цӕуын райдыдтой горӕты фӕндӕгтыл, хидӕй ма цы баззад, уый дӕр райхӕлдтой. Афӕдзы кӕронмӕ йӕ рацарӕзты фӕдыл бакусдзысты проектон хыгъдон гӕххӕттытыл. Ацы фарста аиуварс кӕнын бӕстӕйы президент Владимир Путин бабар кодта Сергей Меняйлоимӕ фембӕлды фӕстӕ. Ныртӕккӕ куыст цӕуы объект республикӕйы фӕндаггон архайды фондзазон пъланмӕ бахӕссыныл. Дзанайты Барис ӕмӕ Игорь Костюченко ма ныхас кодтой Архонская станицӕйы иувӕрсты фӕндаджы арӕзтады фарстатыл. Дзӕуджыхъӕу Ӕрыдон, Цыкола, Лескен дыууӕ автомобилон фӕндаг. Ӕппӕты фылдӕр хӕдтулгӕтӕ ацы уаццагыл ӕрӕмбырд вӕййы. Фӕндаджы арӕзтад фарста аиуварс кӕнид, фӕлӕ ахсджиаг темӕмӕ автомобилон фӕндаг Джызӕл, Хъӕрмӕдон, Дӕргъӕвс, Дзуарыхъӕуы рацарӕзт. Ис ын ахсджиаг нысаниуӕг туризмы къабазы райрӕзты. Тагъд медицинон ӕххуысы транспорты нымӕц фӕфылдӕр, республикӕйы цӕрджытӕн лӕггад кӕндзысты ноджы ма 11 ног хӕдтулгӕйы. Радих сӕ кодтой Уӕрӕсейы транспорты министрады программӕмӕ гӕсгӕ. Ныридӕгӕн республикӕ райста транспорты аст иуӕджы, ӕнхъӕлмӕ ма кӕсынц ӕртӕмӕ. Алы хӕдтулгӕ дӕр ифтонггонд у ӕппӕт хъӕугӕ медицинон кусӕнгӕрзтӕй фыццаг ӕххуыс бакӕнынӕн. Тагъд рацӕудзысты линимӕ, сӕ иу хай лӕггад кӕндзӕн Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕн, иннӕтӕ та арвитдзысты районтӕм. Ныртӕккӕ куыстуаты автопарк у ноггонд ӕмӕ кӕронмӕ ӕххӕстгонд. Уымӕй уӕлдай ма республикӕйы сӕргълӕууӕджы амынддзинадмӕ гӕсгӕ шофыртӕн ӕмӕ медицинон кусджытӕн бахуыдтой сӕрмагонд уӕлӕдарӕс, формӕ районтӕм арвыстой, горӕтаг дохтыртӕ та йӕ райсдзысты ног къуыри. 100% обновления за последние 4 года мы получили более 70 автомашин. Поэтому парк существенно обновлен, машины современные и все участвуют в работе. В прошлом году поступил 21 автомобиль. Все автомобили уже направлены в медицинские учреждения. Это ежегодные программы. Надеемся, что в следующем году также наша заявка будет удовлетворена. Ахуыргӕнӕджы ӕппӕтдунеон бон фӕивгъуыдта, фӕлӕ бӕрӕгбоны фӕдыл мадзӕлттӕ дарддӕр цӕуынц. Абонӕй кадджын уавӕры сбӕрӕг кодтой Фыййагдоны скъолайы дӕр. Сывӕллӕттӕ сӕ ахуыргӕнджытӕн бацӕттӕ кодтой цымыдисаг концертон программӕ. Кадджын уазджыты хсӕн скъолайы ветерантӕ. Уыдон бирӕ азты сӕ хъару ӕмӕ зонындзинӕдтӕ не вгъау кодтой кӕстӕртӕн, сбуц сӕ кодтой зарджытӕ, фӕндыры цагъд ӕмӕ кӕфтытӕй. Балӕвар сын кодтой дидинджыты бӕстытӕ. Бӕрӕгбонмӕ ма саккаг кодтой республикӕйы хицауады уӕнгтӕ дӕр, се хсӕн дзуапдӕттӕг министрады минӕвӕрттӕ, депутаттӕ, ӕхсӕнадон архайджытӕ ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы Советы Цӕгат Ирыстонӕй сенатор Виталий Назаренко. Уый йӕхӕдӕг дӕр каст фӕци ацы скъола. Къабазмӕ стыр ӕвӕрӕн чи бахаста, уыцы кусджыты схорзӕхджын кодтой кады гӕххӕттытӕй. Республикӕйы парламенты сӕрдар Тускъаты Таймуразы номӕй райстой бузныджы фыстӕджытӕ. Иууылдӕр алцыдӕр сын се нтыстдзинӕдтыл сын райын, сӕ сӕ къухцытыл сын бамӕт кӕнын. Арӕх цӕуын скъоламӕ, арӕх сӕ бӕрӕг кӕнын. Мӕхи дӕр мын арӕх сӕ бабӕрӕг кӕнынц, барӕвдауынц мӕ. Гъемӕ мын афтӕ бузныг дӕр зӕгъын уый тыххӕй мӕ фӕстӕ. Ам чи, уыдон сӕ фылдӕр ахуыргӕнджытӕ сты мӕ раздӕр ахуырдзаутӕ. Мӕ мын уый дӕр уыд тынг ӕхсызгон. Конечно, приятно было их видеть живыми, здоровыми, поздравить их лишний раз. А это не будет никогда лишним. Поблагодарить за их труд, за их колоссальный труд. Пожелать учителям, которые сегодня находятся в этой школе и обучают наших деток, дальнейших успехов. Эта школа Верхнефеогдонская, у нее неплохие показатели по республике и тоже и по номинациям учителей. Хочется пожелать им дальнейших успехов, так как это показывает, что мы часто говорим о разных возможностях, чтобы на селе были такие же возможности, как в городе. И вот, на мой взгляд, эта школа показывает как раз равность возможностей, она их предоставляет нашим детям. Куыд зонӕм, афтӕмӕй наукӕйы ахадындзинад хуымӕтӕг царды егъау у, ӕмӕ алы наукон кусӕг дӕр кӕддӕр райдыдта фыццаг чысыл къахдзӕфтӕй. Нӕ дарддӕры ӕрмӕджы хъайтартау фӕсивӕдӕн сӕ бон бацархайын уыди, уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕ ӕмӕ колледжтӕ цы наукон фӕзуӕттӕ бацӕттӕ кодтой, уыдоны. Дзӕуджыхъӕуы тӕккӕ астӕу йӕ куыст райдыдта фестиваль «Наука плюс». Раст ма дзы скъоладзаутӕ дӕр равдыстой сӕ наукон куыстытӕ, кӕм бацархайдтой, уыдон бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. На данном этапе сейчас мы наблюдаем физиологические реакции молодого человека в фоновом режиме. Ацы гарзы руаджы сбарстой туджы ӕлхъывдад ӕмӕ ӕндӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ. Иртӕстыты руаджы сбӕрӕг кӕнӕн ис, адӕймаг рӕстытӕ дзуры ӕви сайгӕ кӕны, уый. Дзӕуджыхъӕуы экономикӕйы колледжы студенттӕ ахӕм бӕрзонд ӕмвӕзадыл полиграфӕй пайда кӕнын райдыдтой фыццаг хатт. Ам ма ахуыр кӕнынц ӕнгуылдзты фӕдтӕ исын, фӕлӕ ӕрмӕст механикон ӕгъдауӕй, кинонывты куыд вӕййы, афтӕ. Аразӕм ӕмбырд. Ӕрхонӕм уазджытӕ, фылдӕр кӕстӕр фӕлтӕрӕй, цӕмӕй уыдон дӕр зоной, сӕ хистӕртӕ цы зонадон куыст кӕнынц, уый. Сусӕг сӕ нӕ кӕнӕм, раргом сӕ кӕнӕм, цы нын бантысы, цӕуыл кусӕм, нӕ хъуыдытӕ. Абон Сабырдзинады проспект йӕхимӕ лвасы наукӕйы архайджыты. Апарахат дзы сты алыхуызон фӕзтӕ, истори, хъӕууон хӕдзарад, зонадон хъӕзтытӕ. Алы ахуырадон организацитӕ дзы равдыстой ӕмӕ радзырдтой наукӕйы сӕ ӕнтыстдзинӕдты тыххӕй. Мы представляем Мах стӕм Хӕххон паддзахадон аграрон университеты селекцийы ӕмӕ мыггӕгты центрты минӕвӕрттӕ. Ацы центры фӕлгӕты архайӕм дыууӕ лабораторийы – биотехнологийы лаборатори ӕмӕ генетикӕйы лаборатори. Абон ӕвдисӕм нӕ зайӕгойты ӕмхӕццӕ хуызтӕ. Картофы бынтыл бакусӕм нӕхӕдӕг сӕрмагонд хъӕрмуӕтты. Наукӕйы ӕппӕтуӕрӕсеон фестиваль ӕрвылазон у, афӕдзӕй-афӕдзмӕ йӕ архайджыты нымӕц рӕзы. Фылдӕр ӕргом здахын ӕм райдыдта фӕсивӕд дӕр. Абон сын сарӕзтой конференци, лекцитӕ сын амыдтой математикӕ, истори, медицинӕ, биологи ӕмӕ информацион технологиты къабӕзты наукӕты кандидаттӕ. Алцыдӕр арӕзт ӕрцыд ацы къабазы цымыдисдзинад ӕмӕ бирӕвӕрсыг ӕууӕлтӕ равдисынӕн. Эти мероприятия очень важны не только Ацы мадзӕлттӕ пайда сты куыд студенттӕн, афтӕ скъоладзаутӕн дӕр. Ахӕм хуызы хӕстӕгдӕр кӕнынц наукӕмӕ. Ацы мадзалы руаджы мах ӕвдисӕм, нырыккон фӕсивӕд дӕр наукӕйы архайынмӕ разӕнгард кӕй кӕны. Уый тыххӕй сӕ хъӕуы сӕрмагонд конкурсты архайын. Ацы аз фестивалы фӕлгӕты сараздзысты 175 мадзалы. Наукон организацитӕ, уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕ, музейтӕ ӕмӕ чиныгдӕттӕ сараздзысты лекцитӕ, интеллектуалон ерыстӕ, наукон-техникон ӕнтыстдзинӕдты равдыстытӕ. Мадзалы сӕйраг нысан скъоладзаутӕ ӕмӕ студентты наукӕйы архайынмӕ сцымыдис кӕнын. Калоты Дзерассӕ, Уазиты Зӕлинӕ, Калманты Зӕлинӕ, Мелкаты Алинӕ. Ирыстоны хабӕрттӕ. Хистӕр кары минӕвӕрттӕн бӕрӕгбон сарӕзта ацӕргӕ адӕм ӕмӕ инвалидтӕн боныгон уӕвыны центры. Ӕрыгӕттӕ сын загътой бузныджы ныхӕстӕ, сӕ зонд, фӕлмӕн зӕрдӕтӕ ӕмӕ фӕлтӕрддзинад кӕй не вгъау кӕнынц, уый тыххӕй. Ам сӕм ӕнхъӕлмӕ кастысты сабиты конд нывтӕ. Сӕ сӕйраг хъайтартӕ сӕ ныфс чи нӕ сафы, ахӕм бабатӕ ӕмӕ нанатӕ. Мадзал ацыд ацӕргӕ адӕймаджы номыл мӕйоны фӕлгӕты. Хистӕр кары минӕвӕрттӕн сӕ бӕрӕгбоны фӕдыл бирӕ зарджытӕ акодтой, акафыдысты коллективтӕ. Центрты кусджыты сывӕллӕттӕ сын радзырдтой зӕрдиагӕй ӕмдзӕвгӕтӕ. к нам пришли детки. Ӕрбацыдысты нӕм ӕндӕр сабитӕ дӕр, уыдон сты нӕ бархионтӕ дыууын ӕвдӕм скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ. Уыдонӕй уӕлдай Доулисты ансамбль, адӕмон кафты ансамбль. Ахӕм бӕрӕгбӕттӕ арӕх саразӕм, зӕгъӕн ис, алы къуыри дӕр. Уымӕн ӕмӕ махӕн нӕ сӕйраг нысан у, цӕмӕй ацӕргӕ адӕм сӕхи иунӕг ма ӕнкъарой. Уыдон нын нӕ ахӕс ӕмбарынц ӕмӕ нӕ тынг бузныг сты. Ацӕргӕ адӕмӕн сӕ куырыхон зонды фӕдыл бузныг загъта республикӕйы фӕллой ӕмӕ социалон рӕзты министр Айдарты Алинӕ. Ӕрыгӕттӕм та фӕсидт, цӕмӕй сӕ нанатӕ ӕмӕ сӕ дадатимӕ фылдӕр рӕстӕг ӕрвитой, сӕ зӕрдӕ сын сӕ ӕнтыстӕй рухс кӕной. Ваш жизненный опыт, ваша жизненная позиция, несомненно, заслуживают внимания и просто неоценимы порой. Вы всегда подскажете, как сделать правильно. Вы всегда научите действительно чему-то стоящему. Чтобы у вас прибавлялись те ценности, самые, наверное, главные в жизни каждого человека, это крепкое здоровье и любовь и внимание ваших детей и внуков. Пусть каждый день новый приносит вам позитив. И каждый день будет наполнен радостью, покоем и уютом. Спасибо вам за все. Спорты хуыз равзӕрста ӕмӕ йӕ размӕ бӕлвырд нысан сӕвӕрдта бодибилдингы бӕрзонддӕр бӕрӕггӕнӕнтӕм чи схызт, уый бафӕзмынын. Ӕнтыстдзинӕдтӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсын Плиты Алены бирӕ нӕ бахъуыд, абон у Уӕрӕсейы Кубокы призер, Мӕскуыйы Кубокы чемпион. Цавӕр уӕлахизтӕ ма бафтыд спортсмены къухы ӕмӕ цӕмӕ тырны, уый радзурдзӕн ме мкусӕг Дзӕдзойты Фатимӕ. Штангӕтӕ, гантельтӕ ӕмӕ ӕфсӕйнаджы дзыгъал-мыгъул ардыгӕй ӕппыныдзух хъуысы. Бодибилдерӕн йӕ алы тренировкӕ дӕр ацӕуы стыр уӕзтӕ исгӕйӕ. Залы къултыл зындгонд спортсменты къамтӕ ауыгъд ӕмӕ уыдон дӕр куыд нӕ хъуамӕ разӕнгард кӕной адӕймаджы. Арнольд Шварценеггермӕ кӕсгӕйӕ бар-ӕнӕбары дӕр ахъуыды кӕндзынӕ, ӕз дӕр ахӕм куы суаин, зӕгъгӕ. Ахӕм нысан йӕ размӕ сӕвӕрдта Плиты Ален дӕр. Бодибилдинг, я говорил, что это даже не просто спорт, это некий образ жизни, в котором ты должен 24 часа 7 дней в неделю отдаваться. То есть это не только тренировки в зале, это питание конкретно, это режим сна. То есть если ты занимаешься борьбой, и ты можешь себе позволить там пропустить один из приемов пищи, заменить. В бодибилдинге это конкретный высчет калоража. То есть все отражается, несомненно, на теле. Спортмӕ Ален ӕрбафтыд фондзаздзыдӕй: хъӕбысӕйхӕст, бокс, дзюдо, футбол. Лӕппуимӕ суанг цалдӕр спортивон клубы дӕр хуыдтой сӕхимӕ, фӕлӕ травмӕйы тыххӕй разыйы дзуапп раттын йӕ бон не сси. Уӕд сфӕнд кодта тренажерты залмӕ райдайын цӕуын. Мидбылты худгӕйӕ Аленӕн йӕ зӕрдыл ӕрлӕууы иу цау. 18-аздзыдӕй кӕсӕнмӕ бакаст ӕмӕ йӕхицӕн загъта: «Лӕппу, ӕнхъӕлдӕн, мӕллӕггомау дӕ». Афтӕ райдыдтой ӕрвылбоны тренировкӕтӕ, хӕрды ӕмбӕлгӕ уаг ӕмӕ раст боны фӕтк. Ӕнтыстдзинӕдтӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсын бирӕ нӕ бахъуыд. Абон Ален у ӕнтыстджын бодибилдер, Уӕрӕсейы Кубокы призер, Хуссар Федералон зылды чемпион, Мӕскуыйы Кубокы чемпион. Ӕмӕ спортсмены ӕнтыстдзинӕдтӕ ууыл нӕ фесты. Благодаря родителям я, в принципе, с детства в спорте, поэтому спорт стал неотъемлемой моей частью жизни и не планирую прекращать. Я есть спорт, я уже привык к этому. То есть, если я даже вынужден отдыхаю, там 2-3 дня, у меня начинаются некие ломки по залу. Ален цы спорты хуыз равзӕрста, уый Цӕгат Ирыстоны парахат нӕу. У зын, тӕссаг, травмӕ райсӕн дзы ӕнцонӕй ис. Уый тыххӕй алы тренировкӕ, алы турнирмӕ дӕр бӕрнон цӕстӕнгас хъуамӕ уа. Фӕлӕ фӕстаг ерыстӕм Ален йӕхи къуыри йеддӕмӕ нӕ цӕттӕ кодта. Бафӕндыд ӕй ногдзинад бафӕлварын – пауэрлифтинг. Тыхсгӕ иу мисхал дӕр нӕ кӕны, йӕ тыхыл йӕ зӕрдӕ дары. 30 сентября проходил турнир в городе Горячий Ключ, это Краснодарский край, по пауэрлифтингу. И там я принимал участие в дисциплине строгий подъем на бицепс. В принципе, до этого я никогда не выступал в этом виде спорта, но подготавливал людей. Бодибилдинг спортивон цӕттӕдзинад уӕлдӕр кӕнынӕй уӕлдай тыхджын кӕны удыхъӕд, адӕймаджы ног ӕмӕ ног бӕрзӕндтӕм тырнын кӕны. Чидӕр ӕй спорт хоны, чидӕр рӕсугъддзинад ӕмӕ аивады ерыстӕ, фӕлӕ физикон цӕттӕдзинад ӕмӕ ӕнӕниздзинадыл хорзырдӕм кӕй ахады, уый Плиты Алены дӕнцӕгмӕ гӕсгӕ бӕрӕг у. Дзӕдзойты Фатимӕ, Гайта Алена, Гаджиты Георгий, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, хорз хабӕрттӕ хъусут, хӕрзизӕр.